Sotto la narva di mulella, sotto la narva di mulella, tutta fresca e in zuccareta, come bocca rossa e bella, io mi stavo a contempler. Nanzalucce mi vedeva, frazze che la mezzifronne e in vacante io notteva, poi volui da sapere. Panga parla, ma basteva d'allunghen un po' cammina, ma ambrughietta non sapeva tra i più belli a chi paghietta. Come vamba contro il sole che ammurava a mezzireme, bonda larva sola a sola, una mulella ciappacea. In giacaluta non teneva che ha scritto nanzalucce, e per questo non vedeva una decinda attorno a me. Sciuvolando e chiena e chiena, mezzireme profumato, mi affanneva che lì mene, qua davanti da ciaffè. Come all'uno in du cappuccio, da lì nuvole strazzete, moce a faccia, moce a moce, poi torna a comparire. Mizzifronne mi pareva dove di quella mulella, e dai dottom scappeva quando stava per capire. Come un granbe mi venette, muzze che che tutti i dinde, ma non mermi, ma facette, bocca aperta, romane. Tutta quando mi raccettete mi rimasta mezzimena, per rubinta una risetta, bacia a bacia, ma sbruffè. C'è un steveno di mulella, che mi avrino a ricrieta. Ehi, mannaggia, propria quede, io ma veuva c'è capì. Grazie.